sisy ampandriamantsarany, sisy velotagna anazy, sisy fitadiavam-bola anazy amintsika eto. Mieritsereta tsara atsika. Candidat numéro 4, ino raha natao tafotoagna izy teo. Idibadibaka vatsitsika jiaby ka bazary tary. Ora ta be tanàna be ndraiky idibaka tomatitsika bazary. Mangataka ny ampitovina zo ireo fitoriana rehetra voarainy eo anivon'ny fitsarana miady amin'ny fanjakana Nosy-be ireo kandida rehetra nametraka fitarainana tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo iny. Nafana raha ny fampielezan-kevitra manokana tany amin'ny commune Nosy-be natrehan'ireo kandida tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna iraika ambin'ny 10 Desambra lasa teo. Misy adimy ratsaivina ny kandida niara-nandrefy ny tanjany tamin'ny ity fifidianana ity akaka ny toeran'ny ampitatana voalohany eo anivon'ny commune ambony vohitry Nosy-be. Toy ny tany amin'ireo commune sasany manerana ny Nosy dia misy mihitsy ireo kandida mpifanandrina ireo ampanaradia azy no tsy mafy ny fiatrehana ny vahoaka eo ampanaovana kabary politika sy fandresen-dahatra ireny. Raha ny tany Nosy-be manokana izao, misy amin'ny kandida no mahavita miantso mihitsy ireo mpifanandrina aminy. Ny baribary ny fanaratsiana nataona mpomba kandida iray izay amandikany izo maholo ny kandida mpifanandrina izay nataony ampabemaso faritany 7/20 amin'ny lalam-panorenana nefa afa tokony anaja ny voasoritra amin'ny fampiraisana ny malagasy ary ny fanajana ny fihavanana ny rehetra. Tsy izay anefa misy raha ny tany Nosy-be manokana, misy olany ihany koa raha ny tany an-toerana ny tsindry mahazo ny rafitra manokana, ny sara ny fikarakarana ny fifidianana ary ny tsy fiandaniny ny ampiasam-panjakana. Nireo antony ireo indrindra no nisy ny fitoriana napetraky ny kandida iray nandray anjara tamin'ny fifidianana farany teo tany amin'ny fitsarana miandraikitra izany any Antsiranana. Nampitaraina ireo mpitondra nefa ny fisiana ny zana-tsindrinila amin'ny fikirakarana ireo fitoriana voaray izay anaovan'izy ireo andro manokana amin'ny ministera tompona raikitra ijerekaiky ity trangan-javatra ity mba hanajara ny fahaleovantena ny fitsarana ampahany tamin'ny zava-misy nandritra ny fampielezan-kevitra teny an-toerana ary no andeha hoenontsika tahaka izao. Tsara ihany ahafantarantsika ireo kandidatsika jiaby bro. Misy dimy ireo kandida io re avokabe. Ireo dimy bro, efatra amin'ireo io fakofakony kandida maty vaireo tsinondreky fatomaty tsisy raha ilana roa. Raha zavatsika ny kandida numéro 1 regnitsika ny zavatra nataony tamin'ny dimanche teo fahaiza-manjary. Hitatsika ny sary mipetapetaka any samyreo kandidatsika jiaby bro. Zava tsara sara. Kolera po magnambara ny kandida numéro 1 fa koleran'olo ratsy fanahy, kolera mena da ny olo tsy mahay fa tanàna ty misy be tokony atsaiko. Kandida numéro 2 tsara ho fantatsika fa ny cotisation zay mifetsika roa ny fisaka fanjama iny dia iny ny vola agnanaovany propagande amin'izao fotoana zao io. Fa io kandidatsika numéro 3 io kandidat tsisy tokantrano mbola apetraka amin'olo be. Eto tsisy tokantrano anazy, tsisy ampandriamantsarany, tsisy velotagna anazy, tsisy fitadiavam-bola anazy amintsika eto. Mieritsereta tsara atsika. Kandidat numéro 4, ino raha natao tafotoagna izy teo. Idibadibaka vatsitsika jiaby ka bazary tary. Ora ta be tanàna be ndraiky idibaka tomatitsika bazary, ndraiky idibaka feno-mafanatsika bazary ary tsy toetra mendrika ho an'ny be tanàna. Bon, regniregninareo raha nandalo Nosy-be e. Ko mbola tsy narigny mety ampodika be fa hitanareo le candidat TGV magnano propagande izy nagnasasa mankarakaratsy le candidat sasany. Normalement agnatin'ny propagande normalement tsy tokony mankaratsy raha jiaby zay fa etsika fa tamin'ity le candidat communal ny surtout TGV nalaindreo pouvoir jiaby zay raha ataondreo mety fo. Nitory candidat numéro 3 io nitory candidat numéro 3 jusqu'à tamin'ny tribunal administratif, nisy preuve jiaby naboakandreo, tsisy raha tsy naboakandreo. Voilà, preuve jiaby naboakandreo ary misy namako zay ao miasa amin'ny tribunal ao nivolagna izy koa resaka administratif fo atsika ireo tompony fanjakana anareo tsy aresy rovlagna anao. Namako ao amin'ny tribunal ao anareo tsy aresy rovlagna izy koa mbola resaka administratif. Zio nagnano fivoriagna ny conseiller tokony napetraka conseiller. Mety alefako aminareo après publication jiaby fotony lava le resaka io. Nagnano élection conseiller. Normalement tokony ray aman-dreny farany maventy
mitondra fitenena normalement, mivolagna bon, mahavita mandeha. Déjà nahazo convocation olo jiaby, le candidat efatra jiaby, olo nahazo convocation, tsy natao amin'ny toerana tokony natao izy, fa natao amina amin'ny la mairie. Azonareo, ary préfet Nosibe nagnaboaka zebra force-nazy, tu vois, tiandatsika tia ataony fa Saïda conseiller au, tu vois, chefin'ny conseiller, les responsables. Azonareo zegny raha mandalo Nosibe ao, ino antony? Izy koa boka mipetraka ao Saïda ty, tsy sarotra amin'ny fitondragna ty, magnano signature amin'ny commune jiaby, zay tanàna ty alaindreo, tsy sarotra amindreo magnano zegny. Zegny raha mahazo Nosibe ao, resaka tany jiaby fivarotana tany tsy comment ça alaigna forcé igny, io boka fa tsy mivarotra eky fa direct fa miagna boka. Azonareo, zegny raha mahavoa Nosibe ao. Zay volagno, maro olo mandefa message aminaka, maro olo mandefa message aminaka, za zio a Diego ao, heureusement za fa tsisy la famille agny boka. Azonareo zay, ary tsisy olo magnirika za nde la famille naka meloko aminaka amin'ny raha ataoko amin'ny Facebook, fôtiny tsy olo jiaby misy comment la foi karaha za mavita mivolagna. Eko nezo, eko tsy olo jiaby, eko raha ataoko ty volagniko tsy ho tiany fandrakana, fa izy fo nataoko fo, fôtiny fonaka tsy fonareo. Azonareo zegny, anareo possible agneky, za tsy agneky. Jalo nahazoko tao, possible tsy jalo nahazonareo. Zegny volagniko, même à mon pire ennemi volagniko, tsy tiako mahazo jalo avoa za ta Madagasikara. Misy gendarme aroe nava Diego ao, magnano enquête aminaka, bonga aroe fo, tsy fafanôjo volagniko zegny. Izy koa magnano enquête aminaka, raha zegny fa volagniko taminareo, za mbola tsy a Madagasikara zio, magnova zay raha ataonareo fa za koa tia hiditra Madagasikara ao, tsy hitanareo za miditra Madagasikara ao. Azonareo zay. Donc au lieu tokony mangigny hely anareo magnano moramora hely magnano information, magnano renseignement resaka Joakim Chatlar ty. Tokony mangigny hely magnano moramora anareo magnano renseignement, fa anareo mahay olo Diego, za koa mahay olo Diego. Non, zay tany andehananareo misy olo haiko fô. Zegny nianarana hoe renseignement, tsy niany za nianatra izy, ary tsy niany za andefasan'olo raha jiaby zegny. Azonareo, zegny raha voa Nosibe ao volagniko, mavozo olo jiaby ao, intimidation, arrestation arbitraire ty. Mavozo olo jiaby, fa tsy olo jiaby mavozo anke, olo aty koa avozo. Sambolo managna force-nazy tany misy izy. Azonareo zay, sambolo agny anareo masary matanjaka, fa zay vola pouvoir anareo io, c'est juste, c'est pas une éternité. Mbola ho avy anareo tsy amin'ny pouvoir koa. Azonareo, sambolo c'est comme ça. C'est comme ça. Fa kazato menace za vlan, kazato. Izy koa anareo zegny volagno tamin'ny moala resaka ministre des affaires étrangères. Tanao, nagnino mampivolagna zay aty diaspora? Fôtiny tsy mboanareo mivolagna vahoaka ao a Madagasikara. Zegny mampivolagna zay. Ireo député bio, izy koa tsy afaka andro Christian fa masaky mivolagna, tsisy député masaky mivolagna, fôtiny nafodinareo amin'ny vola masondro. Azonareo? Donc tsy olo jiaby, tsy raha jiaby vangen'ny vola volagniko. Tsy raha jiaby vangen'ny vola. Même anao mpagnarivo karakory, izy koa anao marary, tsy ankito fe metany zana docteur zegny, fa nefa edinao. Donc voleza mitorogno vola, voleza. Tsary nisy volagniko zay, corbiara nitondra coffre-fort nandeha amin'ny cimetière. Volanao jiaby mipetraka eo, fa jerinao amizay raha nataonao tsara ambony tany, igny zavan'olo, fa tsy mentaliténao jiaby ampinanao olo comment soi-disant tatranao nangalatra, amaizanao amboa mihina izy. Zegny toetrin'olo tsara.
anao magnirika olo mandeha mamango lavaten'olo amin'ny agnatin'ny prison, zegny toetra tsara, toetriny biby igny. Azonao? Donc ministre des affaires étrangères volaniko aminao, za tsy voly mivolagna ary tsendriky nisy olo même mamako ndeha babako ndeha azovy zanahary fo mavita mivolagna aminakahy fa baseka anao lera za alainy agny. Mais tant que za mbola eto matokisa anareo vahoaka malagasy fa za miaro anareo ary za tsy voly tant que fitondragna io tsy miova. Izy koa niany reo mivolagna aminakahy marigny raha volagninareo iova zay ataonay raha ara-dalagna zio, ok, za voalohany mifelicité anareo volaniko zegny, za voalohany zegny baka atao sport, zegny atao sport. Le pouvoir n'est pas éternel. Ndero masy vola zay volagna, le pouvoir n'est pas éternel. Iry Hitler zegny naty, iry général de Gaulle zegny naty, iry Jim Carter zegny naty, ou faty Poutine, ou faty olo matanjaka diable. Exemple à son âme Didier Ratsirika, pourtant nisy pouvoir izy. C'est comme ça. Ataova raha manjary. Tokony mengotra anareo jiaby au niveau de la communauté internationale ke Madagascar tanàna farany mahantra. Or ke Madagascar ino raha tsisa Madagascar ao, ino raha tsisa Madagascar ao. Atsika tokony mandroso fa club madinidinika aby io mankadalatsika. Hanaovagna état fédéral zegny tsy dirana adiny-po. Nagnino izy mandeha en Amérique, nagnino izy mandeha en Suisse, nagnino izy confédération en Suisse, nagnino izy mandeha en Angleterre, nagnino izy mandeha au Canada, nagnino tany jiaby mandeha tsara izy, nagnino amitsika ao fa hitatsika fa izy koa nandeha tsara état unitaire io, soit centralisation des pouvoirs. Zay tsisy olo nivolagna, tsisy olo nivolagna. Mais anareo ndraiky mivolagna état fédéral dikan'izay magnano séparation de Madagascar. Io tsy séparation Madagascar zavy aux États-Unis. Io tsy séparé États-Unis. Ary président fo. Fa au moins atsika mifaritra mavita mivolagna fa bon zay nanonga gouverneur aty ndray raha ino raha volagnin'ny président, ndray ino raha volagnin'ny président, tokony zay fo mitana aty tanànanay aty. Mamboly lavany zay, ambla zay magnano prix lavaninay, tsy anareo any magnano prix lavaninay. Zay koa no maivoko mandeha mitanàna io mangady magnano raha jiaby, mamboly vary zay, miragna fo. Au contraire état fédéral zegny atsaran'izay volaniko aminareo. Exemple, Fianarantsoa, ino raha misy amin'ny Fianarantsoa? Mampitriky vola amin'ny Fianarantsoa, tsy haiko. Tu vois ce que veut dire? A Diego, fa hitantsika fa misy sport Diego, tourisme tokony mavidy, navidy nampitriky vola Diego bon, allo kayetsika Diego soit nosibe, allo agnampy Fianarantsoa atsika. Vice versa, ino raha mampiady amizay zala? Samboly amizay mihina, samboly satisfait. Ino raha ratsy olo mivolagna zegny. Maintenant izy koa ndraiky za en état d'arrestation, anareo mitady za, anareo gendarme, alefasa anareo aminakahy ty, alefasa anareo amin'ny Facebook, alefasa anareo aminakahy ty, za koa i-contre anareo. Za mangala avocat, za i-contre anareo. Fa ka za tao lera zava amy zay boka anareo boka comment dire ça là, karaha anareo izy io mavozy za, karaha anareo iny mavozy za, tokony za mavozy anareo, nivadika anareo mavozy za, fotiny tsy atao anareo ara-dalagna fa namboara anareo za. Fa eko fa za koa convoqué anareo za Antananarivo ao, za avy, za i-contre anareo teny ka pro za avy. Ino raha convoqué anareo za? Fotiny za mivolagna raha marigny eto en live eto. Raha volaniko zegny, maro gasy ty volagna zegny konay, fa tsy sakindreo mivolagna izy. Maro gasy ty hetsiky, tsy sakindreo mihetsiky. Donc kaza menace za volaniko, kaza menace za. Izy koa ty agnano direct ataova exécution, kaza menace za. Nde renseignement agny ino Diego anao, lafa minaka tsy eto. Voilà, lafa minaka tsy fa tsy agny ty Madagascar. Ary za ty mavita tsy mipody a Madagascar
pendant même 30 ans. Za tsy mijery volaniko zegny. Za tsy mijery. Tsy direko ne zegny. Même tiako tanjazako. Za mavita magnano sacrifice. Nagnano sacrifice koa za pendant 22 ans. Za teto en France. Za niasa fo. Nagnano sacrifice. Tsy nahita Madagasikara za. Nagnino la famille naka jiaby nandeha mijaly. Nagnino vahoaka jiaby tiala Madagasikara mijaly. Donc kazaminareo tsigny zay mivolagna. Ataovanareo raha ara-dalàgna. Resaka corruption, anareo magnano corruption fa tsy vahoaka madiniky. Anareo amizay tsy tianareo volagniny. Raviravy anareo tanin'olo, 4 hectares tany Ambilobe nalenareo. Plus de 1000 hectares. Niroasinareo olo jiaby. Fotony hitanareo fa misy volamena ao. Au lieu ka anareo mivolagna, bon, anareo miasa eo. Anareo miasa eo, zay agnampy anareo, fa anareo ndraiky alainareo izy, tsy amezanareo olo, anareo direct, anareo sambo anareo ao fo. Le vahoaka teo fa ela iny, tipanareo. Tsy karaha zay magnano fampandrabaka zala, anareo koa intelligent e. Anareo intelligent, anareo fa be vola. Tokony mandinika tsara, attention, trop gourmand volaniko zay mandoa. Trop gourmand mandoa. Donc magnova raha tsara tout simplement. Izy koa tsy tegna volagniny. Fa kaza atao arrestation arbitraire amenmenace olo. Non, za tsy mijery menacenareo zegny. Ah oui. Tiako Madagasikara volaniko, tiako izy ty. Tiako Madagasikara. Fa tsy anareo mpitondra ao tiako. Anareo mamono Madagasikara. Mara anareo kiniako za nandeha en France. Mara anareo kiniako. Fa tsy choix. Fa tsy choix. Donc mandeha. Azovy tanjalo. Azovy olo jiaby mitomagny isan'andra eo. Fa mavozo. Non seulement ireo mpijalianareo, mbola menacenareo koa izy. Menacenareo tsy mahazo mivolagna. Ha. Non, tsy karaha zay magnano raha, ataova raha mazava. Ataova raha mazava. Samby olo tia Madagasikara. Anareo fotsy tsy tia Madagasikara volaniko zay. Zay ty koa nanisany mandefa agny. Manisany mandefa agny. Tsy amy la famille, même amina association, mandefa zay. Mandefa zay amina association volaniko zay. Fa nareo ndraiky mangalatra, mandeha mividy ivelany. Angalarinareo, raha jiaby Madagasikara ao, volanareo asitrikinareo paradis fiscaux en Suisse, en Arabie Saoudite, tany jiaby mety agnasitriky vola. Zay amizay voninareo azova agneky raha karaha zegny zala, tsisy olo agneky zegny. Alotsika jiaby, allo miaraka aminaka anareo jiaby, miaraka aminaka anareo jiaby malagasy, izy koa mbola tia ampandroso Madagasikara io. Za koa vognony. Ha, za ka zakadikadalenareo io, sérieux. Za koa vognony, ary tsy niany fo za niadzo, fa niprepareko rango fa ela. Rango fa ela fa mandiniky iny raha mety atao, iny raha mety volagny. Sanareo za tsara magnasanareo volaniko zay, fotony za mbola mirespecte anareo. Fa anareo ndraiky koa tsy respecte za, atsika tsy hagnano respect de. Ah oui. Maramila zay za mirespecte maramila. Gendarme zay za mirespecte gendarme. Police zay mifiry namako a Madagasikara ao. Za koa fa mahita uniforme, mahita frère d'armes zay, za fa magnantoro, za fa mikoragna. Ary za tsara magnano poerapoera amindreo zay. Au contraire reo mahita za reo ravoravo. Ha. Non, tova raha magnano ara-dalàgna volaniko zay. Nareo koa tsy tia volagniny. Ataova ara-dalàgna. Za tsy magnasa nareo volaniko. Za tsara magnasa eto amin'ny live ty. Ataoko izy am'vazaha. Ataoko izy amin'ny teny gasy. Samby olo amezako. Mizaha vao critique. Ataova teny gasy, ataova teny vazaha, ataova. Ataoko. Tsisy problème zegny. Tanareo critique nareo io mampatanjaka za. Ary anareo plus anareo menace za io, plus za matanjaka koa. Plus za mizaha moyen, karakory azahoako anareo. Ah oui? Anareo agnano adversaire anaka, tokony amianaka reo anareo. Fotony adversaire anaka grave. Azonareo? Sisa ami aminaka volaniko zay. Zay volaniko, moramora anareo menace za tsy olo. Za mivolagna raha mariny fo. Ary raha volaniko zay, raha mariny.
ary zahako tsara, analyseko alohany za magnano diffusion, analyseko tsara zegny resaka nataoko teo, za nandefa audio nalefan'olo taminaka, resaka nocibeo, resaka nocibe, olo magnano propagande mankaratsy candidat, fôtiny mitorogno force rô fa irô miaraka amy TGV, rô miaraka amy TGV ke rô mavita zay raha ataondrô, tsy mety aminaka zegny volagno. Ha oui, le pouvoir appartient au peuple, zegny volananjy radio hely, donc rend au peuple le pouvoir, monsieur le président. Ianao fa tsy mavita mandefa maramila, za koa teo alefako maramila bien sûr avec de bons tenues à Rwanda soit au Congo. Ambilaro misy expérience, ino expérience hitany maramila à Madagascar, ino expérience ndrô à part miady dahalo tsy maty, miady vahoaka, zegny atao maramila, olo tokony vitrine, maeza magnano raha volaniko zegny. Ha oui, andeha lafondroboka nocibe io, andeha lafondro nocibe io, ary za tsisy olo agneky raha zegny volagno. Franchement nini donia nazondrô atsika je mbola ino koa raha volagnitrika azy io zala. Annaka fa volaniko ny marigny, izy koa rô narô mankadala narô andeha javatany-narô, aboanarô mesy be, iagnonarô mesy be agny rô. Irô fa tsy agnadrategna ke, rô tsy agnadrategna, iagnonarô mesy be agny rô, iry labanany jiaby igny, io za forcé olo mandeha, izy koa rô tsy agnano raha ara-dalagna volagno, rô ndray koa magnano raha ara-dalagna, ok mipetsaka tsara atsika. Ah oui, izy koa zay raha tenarô allô, sérieusement je suis là volagno zegny, anarô tsy ambelako, izy ka za maty za tsy magnambela anarô. Non sérieux, alohatsika hiaraka hiady atsika jiaby, ary atsika mavita, kaza mivolagna fa atsika tsy mavita, atsika mavita, atsika zio miady indépendant, atsika tsy indépendant, atsika mbola tsy endrika indépendant volagno zegny, zio atsika miady indépendance io. Taloha igny sarisariny indépendance niala amy la France nipetraka amy club 48, azonarô io atsika miady indépendance, liberté tsika voalohany, avenir ny zanakatsika. Za pare volagno, za vognony expérience misy, zay olo mivolagna poerapoera, non raha haiko zegny, non sérieux. Koa mankadala anarô volagno zay, iagnonarô mesy be agny, iagnonarô mesy be agny volaniko, olo andravaterenaka ka raha zay fa nataoko tsô, olo mivolagna fa za tsy nagnano zegny. Iry dedely piasan'ny la mairie Diogo 1, niaraka Congo merany Antanamintarigna, za nividy tany tatany fotsy tany, za teto ta la réunion, volagninindrô fa misy olo baka Tananarivo andeha ngala taninarô io. Za baka Diego tamizegny za naleko vélo, za nipédale vélo jusqu'à tany tatany fotsy tany, maromaro zay nivory teo. Ino raha nivolagno tamin'rô gendarme aby io, za tsy menace rô, touchenarô boka taninaka ty niany volaniko. Tsao volagna fa bivava fo izy igny, agnotanenarô dedely, agnotanenarô monsieur le maire Congo, akory tsy ravagna jiaby, za mivolagna touchenarô, io tsika mizaha izy, tout simplement, za tamizay tsisy arme. Donc zay mivolagna aminaka fa bivava za, hitanarô io vavanaka boka, hitanarô io vavanaka, ary za tsy avozo, ary za tsy mavozo, za mirespecte anarô en tant qu'adversaire anaka volaniko zegny, za mirespecte anarô fa respecte anarô koa za. Raha volaniko eto Madagasikara tsy mandroso, tout simplement. Nagnino izy tsy mandroso? Fôtiny
que ce soit député, que ce soit maire, que ce soit gouvernement, tsisy araiky magnano asanazy. Raha ataondreo mambanimbany vahoaka, manitika vahoaka. Io tsisy araiky marikitry vahoaka zay, manitika vahoaka. Magnasara miamiagna rano aty, magnasara miamiagna aty. Non, aveniranay, zay mila au moins minimum karama 250 €. Mi ampidira tourisme jiaby Madagasikara. Fôtiny Maurice tokony tsy madigna atsika, La Réunion tokony tsy madigna atsika, Seychelles tokony tsy madigna atsika. Anareo mitady vola, misy vola ao. Zegny atao hoe développement, fa tsy atao atao Côte d'Azur aty, atao Miami ty, araiky ataova karaha Maurice Nosy-Be. Non, Madagascar c'est Madagascar. Tsisy atao karaha ty, atao karaha ty. Madagascar c'est Madagascar. Olo-betsika nametraka agnara Ambilà eo. Fa tsy atao Diego, ataotsika Miami. Zay tsy mila Miami, zay mila Diego Suarez. Antsiranina. Io tsisy olo mankadalaza volako zegny. Io tsisy olo mankadalaza eto. Menacinareo tsy mipasa aminaka. Oui, menacinareo tsy mipasa aminaka. Oui. Oui. Zay essaie toucher za volako zegny. Jusque dans votre tombe volako za me cherche anareo. Oui. Jusque dans votre tombe je vous cherche. Oui. Magnasara gendarme mandeha mitady za Diego Suarez. Za mijery za anareo gendarme zegny mitady za. Maro namako gendarme ao. Maro namako gendarme ao. Maro namako maramila. Maro namako police. Maro namako magnano politique. Misy ny tiako, za fa mivolagna amindreo. Fa za tsy mirafiro volako zay. Direct za direct amindreo. Raha ataonareo tsy mety aminaka fo. Raha koa mety. Fôtony atsika jiaby tia angala tombotsoa ao à Madagascar, surtout la ville-tsika Diego Suarez. Izy koa premier ministre tsy avita, volagnintsika premier ministre anao tsy mavita, tout simplement. Ino maratsy am'zay zala? Ino maratsy am'zay? Mivolagna raha mariny, so mivolagna tsy vita koa e. Ino volagny dideratsiraka? Za hiala volagny. Fôtiny vahoaka fa commencé tsy tanany. Ity ndraiky mbola forcé fo. Anao fa tsy tiagna mbola forcé. Izy ka anareo mivolagna volagno zegny. Que ce soit international, que ce soit en atelier, pour dire des conneries. Ministère des Affaires étrangères. Anareo baka, anareo diaspora, tsy tokony mampikorontana zay eto à Madagascar. Zay mba tsy mandefa agny à Madagascar. Ato aty amizay, premier ministre mivola, atsika mila miady amin'ny corruption. Io mba tsy haiko zay madiniky mivarotra bazary ao magnano corruption. Ia volamena jiaby iny premier ministre. Ia volamena jiaby jusqu'à niany tsy hita. Or que olo exemple Bornefontaine igny hitanareo vite fait. Or que tsy existe, mbola inventenareo koa izy. Asanareo mandiniky raha volagninareo. Parce que peut-être anareo fa teraka avant la honte donc. Zay raha volagninareo volagninareo fa tsy mariny. Eko anareo jiaby mivola mary raha volagninao, mais ça ne suffit pas. Zio mila action. Ni alerteko ONU, ni alerteko Banque mondiale, ni alerteko ary za continue mialerte olo jiaby zay. Fôty olo jiaby fa mahita raha Madagascar fa tsy manjary. Tsisy olo tsy mahita zegny. Bon, zegny izy niany. Alefako ami partager koa le resaka audio teo igny. Nareo rosy be zalahy zegny za fa volagna aminareo izy koa zegny resaka administratif ao fo ireo tsy resitsika e. Donc mangala stratégie hafa atsika. Oui. Tsy tiandreo boka raha mazava, raha tsara. Ireo raha tia agnaboaka lio. Zegny raha tadiavindreo, agnaboaka lio. Reo fa zatra miaigna amin'ny lio. Tsy tiandreo fa mikoragna karaha io. Zegny tsy mety, ok zegny tsy mety fa ireo mila agnaboaka force-ndreo, agnaboaka jiaby reo force-ndreo. Fa tsy olo jiaby ataondreo zegny boka, tsy olo jiaby. Ary tsy olo jiaby antanty raha zegny.
justement boka zay to masaky mivolagna tokony trandignesandreo fotony zay ny mahita vision olo ambany voly zegny tsy mahita raha mandalo Madagasikara diabo tsy hitandreo raha zegny ro sahiragna mamboly tsy hitandreo fa ity gouvernement ty magnapotika Madagasikara mais sasany aby tsy mahay fa président Andry Rajoelina io président mandeha ambany voly au fond tsy andreo président io président ro tsy mijery ro mila tranquillité ndreo fo fa anao avy ndraiky andeha andravatandreo za tsy d'accord amizay boka zala za tsy d'accord amizay volaniko ambilafo za mi raha fa milafa minaka jiaby volaniko zegny ambila za mi raha fa minamako jiaby tsy tia miza mivolagna za tsy mijery volaniko za koa misy raha agnatiny lohako volaniko zegny io tsy mety ataoko fo ambilafo za maty za tsy mijery volaniko ambilafo firy olo mivogna taminaka anao mba verijery Ilomay Dunkerque jusqu'à Fréjus raha 1300 km ambilaza verijery amijerinaka volaniko akory tsy vitako mandeha Ilomay za ty mandeha magnano raha vitako fo volaniko firy olo vola aty koa mara mila vazaha anao nde ijiky mara mila vazaha anao fata ato nijiky za tsy naty zanahary mbola mivolagna taminaka Joakim anao misy mission mianaratra eny ka ty en France fotony anao tsisy la chance nianatra tsara atao ta Madagasikara fotony anao nijaly loatra azonao tsisy vola re mandrinao ndegny efa écolage volany gâteau tsisy aminao même goûter tsisy aminao même cahier des fois tsisy aminao avy ety anao magnano mission mahazo expérience anao midira zanahary fo agnabo volaniko tsisy olo agnabognabo midira anao nijiky za maromaro anatao volaniko fa ny volaniko teto ndraiky paseko nijiky za eko fa mbola misy mission araiky tsy vitako mission naka io pour libérer Madagascar possible anareo zao mahita raha maventy ngiaty c'est pour libérer Madagascar fa eko raha volaniko jiaby zay natoa gendarme avy mandeha mizaza à Diego Charez zao fa eny gendarme fa je suis proche fa hitanjeo fa danger za azy io amy resaka fitondragna io fa dangereux za amindreo fotony eko aia secretndreo jiaby mipetapetaka eko zay vola tsy niany za nianatra zo je suis envoyé je suis un missionnaire ary izy koa fa resaka mission zegny je n'abandonne pas je préfère crever azonareo zegny asanakazy io donc tsy voly za tant que tsy azony Madagasikara liberté nazy izy koa anao vola maty za même anareo volagna aminaka fanaoko izy tsy jireko même amezanareo amboa fatinaka mbola tsy jireko fo azonareo zegny dika à quel point mentalité naka nandeha lavitry volaniko zegny à tel point mentalité naka fa guerrier za fa tsy mipody afara heky zegny plus anareo micherche za plus anareo mahita zazy io foti même anareo matanjaka hagny matanjaka anareo agny anareo jusqu'à Paris jusqu'à anareo mbola rechercheko fo midika amy prison za tsy magnino eko psychologiquement za fa atteint resaka raha nataoko jiaby igny mbola za midika l'hôpital nadala mbola tsy jireko fo koa azonareo zegny donc technique nakadia fa préparé fa lera izy tsy ambarako anao lera izy azonareo donc ambilo nosy be sujet nakagny fa en même temps misy olo nandefa message taminaka fa za ataony gendarme renseignement volaniko amindreo alifasa mandat d'arrêt nareo et motif arrêté nareo za izy koa mbola tsisy mandat d'arrêt nareo afodie vavanareo azonareo afodie vavanareo izy koa mbola tsisy mandat d'arrêt kaza magnano renseignement aminaka agny anareo d'accord voilà izy koa te hita za avy aty à Saint-André à la Réunion aty anareo soa iraha olo mandeha ty fa nareo matanjaka misy vola baka irahanareo olo mandeha ty mizaza ataonareo une fois fo izy ndraiky ataonareo une fois fo izy voilà izy koa nareo ty menace ben allô voilà zay vidéo naka ty niany audio igny zavanareo ampianareo nosy be
surtout reo candidat aby io saida zegny ataondreo conseiller ao, tsy maintsy ataony préfet zegny magnano zebra force no CBO baka, tsy maintsy ataony saida zegny conseiller ao, comme ça mangalatany io signature malakilaky, tsisy mipasse zegny, ouvert raha jiaby. Voilà, bon dimanche à tous, merci de m'avoir écouté, soyez bénis. Kazakivy, Kazamandroalky, vive Madagascar, vive la liberté à Madagascar. Ary tsy maintsy miady.